Дыууӕ азмӕ республикӕйы сцалцӕг кӕндзысты 68 скъолайы. 44 объекты ныридӕгӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Рацарӕзт цӕуы скъолаты ахуырадон системӕты модернизацийы федералон программӕйы фӕлгӕты. Йӕ райрӕзтыл ныхас цыд Координацион советы къамисты хсӕн ӕмбырды. Къамис снысан кӕнын ӕрдомдта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Йӕ хыгъды ис хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон цӕстдарӕн организацитӕ дӕр. Дыууӕ азмӕ регион федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 3 миллиард ӕмӕ 7 милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй цалцӕгкӕнинаг у скъолаты фылдӕр хай. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды стӕм фыццӕгтӕ. Уӕрӕсейы та ахсӕм дыккаг бынат. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус байхъуыста дзуапдӕттӕг ведомствоты раныхасмӕ. Бабар сын кодта ӕппынӕдзух куыстыты цыдмӕ хъус дарын. Уыимӕ ма ӕххӕст кӕнын терроризмы ныхмӕ мадзӕлттӕ. Программӕйы фӕлгӕты куыст цӕуы цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Программа, как я говорил выше, включает не только капремонт, но и оснащение отремонтированных зданий общеобразовательных организаций современными средствами обучения и воспитания, обеспечение антитеррористической защищенности объектов, подготовку и повышение квалификации учителей, обновление учебников, учебных пособий с финансированием более чем в 300 миллионов рублей.